Dyma Jasper Payne. Payne ymlaen ar rhediad. Tackle dda. Wandwe. Tackle dda. Cyfle i groesi. Mae'n groesi a da! Ond Jack Flint yn ei dal hi. Oedd Roscrow yn disgwyl ar y postyn pella. Mae'n rhyddhau yn sydyn Flint. A mae wedi mynd yr holl ffordd lawr. Oedd hi'n gyffyrddiad da yn y lle cynta. O, oh, mae yna gic rydd yn cael ei ddyfarnu am y pas yn ôl i'r gol geidwad. Dwi'n edrych ar Malcolm a Sean a maen nhw'n edrych yn syn arna i. Hwna oedd y cyffyrddiad cynta. Rwan. O, oddi wrth Reason dath hi. Wel, oedd o'n pasio i'n ôl. Mae gennau o. A mae wedi dod oddi wrth Reeves, do. Ydy, ydy. Felly, beth di'r rheola fanna? Cwestiwn dda. Wel, mae yn gic rydd anuniongyrchol tu fewn i'r cwrt cosbi. Mae rhaid fo gadw i lawr. A dyna'r cyffyrddiad, a dyna'r ergyd, a mae yn gol! A Jake Canavan sy'n sgorio hi, a mae'r Flint ar y blaen. Dwi'm yn dallt sut mae'r golwr reit tu ôl i'r wal. Mae rhaid fo... So, mae'r ma, ma ochr y golwr, felly mae rhaid fo fod yna. Mae'n gyffyrddiad bach, dwi'm yn deud. Ond dal i fod, dim yn y gornel. Mae dwy lath i fewn. A dyma Fofana mewn i'r cwrt cosbi. Oedd hi yn dim trosedd ar William Walsh. Y bel tu fewn, cyfle i ergydio! Arbediad da gan Oed. Iwan Griffiths i fod yn deg iddo fe. Ond oedd yr ergyd ddim boeth. Oedd e'n rhy dwym i Iwan Griffiths. Mae'r bel yna lawr ca yn creu pob mathau o drafferthion. Walsh tro hwn, pwysau arno fe, mae'n colli allan. Abadaki yn cyrraedd y gynta. Iwan Griffiths yn unlle, Abadaki yn codi'r bel dros ben oddi ar y llinell. O, oh, gwych gan Joel Edwards. Ond ansicrwydd arall yn amddiffyn Met Caerdydd bron ac arwain at y gôl. Mae cyfle gwych. Fe nath e popeth yn iawn, Sean. Do, jyst cymeryd falle gormod o amser, ond tod, y ffaith amdano, dim byd, mae'n ma goffod aros i'r bel, jyst i glanio lle mae'n cael chipo i droso, ond pob clod i amddiffyn Met Caerdydd. Canavan y sgoriwr. Fe yn ei lledu iddi. O, ond Saudi yn rhyngipio'r bel. Rhag Woolam, peniad lawr, o, am gyfle. Cyfle gwych i Roscrow. Mae hwnna'n gyfle a hanner i ryw ymosodwr. Ti'n gwybod symud llawer, jyst peniau mewn. A dyma'r Met yn dod yn chwilio am y, am y gol. Dyma Saudi ar ei drod chwith yn creisio creu lle i'w hunan. Saudi yn ei lledu iddi. Y croesiad dros ben o Flint! A'r tro cyntaf mae Flint wedi bod mewn trafferth. Mae hwnna'n mynd i mewn. Sa'n cwestiwn am hynny. Be mae'n mynd i wneud? O! Mae'n cael top i fus. Yr eilydd Morris yn credu oedd â hi, a dyma Harry John. John at y postyn pella! A maen nhw wedi dod yn gyfartal! Wel, mae'r Flint yn ildio. Edrych hwn. Mae just, just un, a mae o hei, mae o'n benderfynol cyrraedd hwnna gynta. Am beniad, am gol. Stevenson, Stevenson yn troi, Stevenson yn, tr yn... O, dyma Harry Owen, Owen yn ei gosod hi! A Hughes wedi cael ei... A mae Flint nôl ar y blaen! Yr eilydd Ben Hughes ymlaen! A mae e wedi achub tynged y Fflint yn uwch gynghrair Cymru. O, oh, ti'n gwybod be, mae Stevenson yn neud yn wych. Oce, okay, mae o'n neud y bel. Unwaith mae'n cael y croesiad i fewn, mae Harry yn neud mor, mor dda'r captan yn fan hyn. Harry, Harry Owen yn just neud y bas a gosod ti efo'r pwysau perffaith. Mwandwe. O, a Jasper Payne! O, mae Payne yn cael ei dynnu i'r llawr. O, o. A fe fydd yn y garden. A mae'n mynd i fod yn goch. A mae'r Flint lawr i ddeg dyn. Do'n i ddim yn meddwl oedd hi'n goch. O, dwi ddim yn credu. Do'n i'n meddwl bod yna amddiffynwyr o'i gwmpas e. Di hwn yn goch, Siôn Meredydd? Wel, mae yna doi chwaraewr bob ochr iddo fe yn neud yr, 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 yr yards lan fel petai i gyfro fe, felly dwi'n meddwl cerdyn melyn. Wel, bydde moment nawr, a bydde gol arall i'r Met yn newid pethau'n llwyr. A mae'n gwyro, a mae'n mewn! A mae mor greulon! A nawr mae'r Met yn gyfartal! Wel, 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 am ddiweddglo yma ar gyn coed. CJ Craven y capten, y bel yn gwyro'n greulon heibo i Jack Flint. A ni'n gyfartal unwaith eto, Met 2, Flint 2. Oedd o gôl geidwad wedi mynd y ffordd iawn, ond Craven yn cael y cyffyrddiad lleia oddi ar y wal a, o, oh, mae'n greulon o rhan y Flint. Mae yna 5 munud yn weddill a mae Jake Phillips yn carlamu lawr y dde. Deg dyn y Flint yn edrych i ennill y gêm! O, oh, mae'r peniad ar y postyn pella. Gwych gan Jake lawr y dde. Mae wedi codi ben, ond wedyn mae'n dewis o, mae'n bigo allan, mae'n gret o bel. Mewn i'r canol a hi. Flint angen gôl i aros i fyny a'r bel hir a mae'n ras rhwng Mwandwe a Hughes. Mwandwe! Oh! A mae Mwandwe i'r llawr a bydd hwn yn sicr yn gardyn coch. Ail gerdyn coch i'r Flint. A mae tymor nhw yn ddeilchion. Flint lawr i naw. Mae wedi mynd o ddrwg i waith i Flint.